Patron ti bo rekel zdaj, kaj mi gledamo. Gledate You Know The Drill Show. Zdaj moram ga ustriti. No, si se grel pivo, dok ti izostriš. Funk Brau. Bo prokovala piva, dok drill izostri. To je v bistvu sponzor, ne? Sponzor. Funk Brau. Sponzor je Fink Brau. Aha. Znači Pilsner. Pils. Ja, Znači Lidls. Povej mi, ko se počutiš danes izide tvoj prvi, tvoj tretji... Napet, ko vrača. Kaj boš bil napet, imaš izkušenj. Napet. Ti si stari morski volk. Stari morski volk. Še nekaj sem te hotel vprašati. Povej, prijatelj. Kaj, vem, da je malo zgodaj, ne, ampak kaj pričakujemo tu iskan Klaus Štirko? Ne, Stan Claudio umrl. Res? Ja, strojko si ga shit. ubil. Pride reinkarnacija Gaddafija, volil mene. Se pravi, to je zadnji čas, da nekdo ulovi skank Klaus. Ja. Malo Divec skanka. skanka. Burkač, Velko. si bil? Vidu. Zdaj je še Ti bi lučka. naredil lučko, da vas je Zdaj je malo videti jače, kakva je ne? lučka. Zdaj Čakaj, mi lahko smo snel z mojega telefona, da oni vidijo kakva je lučka, pa boš ti pol zmontiral, ko boš delal. Važi. What's up, Ringač? Kako se počutiš? Jaz sem cool, stari. Ti si cool? Danes bom spil samo eno ali dve pive, ker furam za nazaj domov, tako da Važi. vam je tu glavo, ampak To je pomembno. bo pa žurka stari. Bo, ne? Sve dan gor. Kako je Patriša? Dobro, upamo, da bo dosti ljudi. Res? Vse Ja. štima? Da bo folk dal support. Vse Ja, ne? Ma bo, itek da bo. Stari, vse bomo dali od sebe, stari. Edino prav. Vse. Povej mi, Pazo, ti boš naredil čez 2 tedna, ne? Če se ne motim, isto tle bo praktično tvoja predstavitev, ne? Čez 2 tedna, točno isti plac, novi Zofa Lipa solo album, Fantek Fazum, Science Saga LP, 28. u Lete Izola publika. Ako pešam, dobro si vsako pesma, slaka ti interesant, stari već me znam, skepte strani zvodaj, dečko ti mama fanto pesma, to so dejstva, ko jeba uhlanje, da vedo psihopatne krvahete i karate, fali se demo meni je vse eno, a ti, ko si hoto pride, da mi je stopu na stolu, madu si iz njega si polovno, svako ko za polno, albuli, i svako bude kadini. Say yo, seti za me yo, raznim se zakirao ti na čelik i postaviš yo. If the Lord's in your praise, Izola, svaka čast da ste sami. Kurac boli me će vas patio, zatemli studio da ne vidim rika, šičak i paseka ne vidim rika, probode kako jajana oko, a ga napije na kurac globoko, zatemli studio da ne vidim rika, šičak i paseka ne vidim rika, probode kako jajana oko, a ga napije na kurac globoko. Ekipa iz Gorice u džiru. Ej, kako ste se imeli na burketu? Oni su i pave. Respekt za vse, ko ste bili na stage, stari. Respekt. To da def. Kaj je bilo porte? Ajde, slikaj. Muy porte. Super dobro. Stari, respektu do obalac za vse, kar delate. Peace out from Gorica. Z nami je Nina Ricci, priznana svetovna modelka, razumeš? Kako si se imela danes? Moraš reči, da je zadnje pol ure, odkar sem končala delati, je fenomenalno. Burke vedno naredijo šov, stari. Zgodi njih prihajam, stari. Hvali burke tako činele On je notri. moj član, Zdraven Drila, je tudi ludi postojančan. Mona. Burkač, kako si? Dobro. Stari, počuti se kao Cristiano Ronaldo po finalu. Po finalu? Po finalu. Dobro, on je osvojil. Ja, ampak to je ono koji je dao gol u zadnji minuti, ono iz penala. Ja, ne. Prvič po koncertu da te Ej, vidim bolite da si... kurec burke, stari. Žurka je bila za prav, stari. Prvič po koncertu da je tako sjeban, stari. Dej, povej, ajde, dej, moraš... Evo, Žurka je bila spremna. čakaj, burka, evo, da povej kaj Makar si vidjeli na stop klanda, Gorica, bigam su sestrice u Liteli Prezidevo, moje domaćine, from Pirani, Izola, Koper, okoliška brda, razumeš? Evo, Škrgija!
Ilja, Škrgi je znani, gdje si Škrgi da se vidi na kameri, da se poznamo, razumeš? Škrgi! Kaj ga blogate malo? Ej, povej mi, kako se ti zdi Burketova muzika, tako? Super, odlična. Odlična. Fant je perspektiven, Jetko, perspektiven model, artist, ne. Kam smo prišli? U Izola, Jetko? Izola, mesto Rivero. Jetko, gdje smo? Izola. Izola per sempre, Jetko? Ja. Tako, stari, Livade Boys smo, ne Jetko? Gdje ste Livade Boys da snamemo na ekipa, razumiješ, to su moji člani. Kaj boš slikal kapo, ne? Ne, to snemam človek za oddajo. Povej nam, Rinke, kako si se imel danes, kakšna je bila žurka? Stari, danes je bilo... Kaj, stari, žurka je bila, Burke je razturio mona, bio je moker, stari, cel. Razumeš? To je for real. To, Rinke na maut, razumiješ? Spitting that shit like a nail, motherfucker. Zajebano je to izostrit, razumeš? Jebi ga izostrit, stari, I'm so ugly you can da izostrit, son. Čekaj, evo. I come from Piran, man. Dej povej mi. Will motherfuckers be so ugly? Ej, Štekaš? povej mi, Axelito Papacito representing Piran, kako si se počutil na release party od Burketa Skunk Cloud Volume 3? Drunk as a motherfucker, high as a motherfucker, joint me je čakal moj bundi cel čas dok sem bil na odru. Pol sem ga spihal, sem bil high as a motherfucker še bolj in pol sem ga spitu as a motherfucker. Hvala. Tako kot si folk zasluži. Ja, Nam se? edino pravilno. Nam se? Sipaj carete, čupare, treba saliti. Jepe žene, oko mene, treba slaviti. 12. je Let It Rain, 13. je Strictly Hip Hop, 12. je Red Light Visions, 11. je Lokotes, 10. je Funk Freakers, 9. je California, 8. je Make a Move, 7. je No Rest for the Wicked, 6. je Boom Bidi Bye Bye. Oh shit, Boom Bidi Bye Bye. Kill a Kill, niggas. Kill a Kill, Četvrti je Illusions, tretji je Stone Raiders, drugi je Throw Your Set in the Air i prvi je Spark Another Owl. Produced by DJ Muggs, homie. Kill a Kill, niggas, peti komad, You God i RZA Gore, produced by RZA.